Kumulikire wodi yabo kimongenigo amagendero ene kiwe chinsemo aao abo igo chisekta aao asiganga yugo kine birengo byamagima yabamenyi asebungeye asensemo ya macheni ga serikali yanyarire gwikirania gukunywa kwebisima egati yabori yabu abwasa bamenyi bakorera bakawugiria amacha kuruase gesakuba bekaine kyabamanyi na igo gukunywa kugesimeke kwa bakonyire asanene kigima karekero tutabwata amacha atwachandigite sana atwari guchira mani era mani ngakiyesegi twaburwa amachi yokunywa abo igo ensemo yende yanyorire gukunyirwe gesima ane ensemo ya endereti nabo igo ensemo yaliyo kindo abwase serikali yaikirania gukorwa okoro isigwa kwa mache asensemeye ayokorengana n'abamenyi acagetigwe kare akorende tanya kubakonya wikerekero simbarati aso burayi macha aya gacagete 1978 no mubungo kabeiro romoske safania mugunda nyeni amacha aya basacha barachirega bachumbe bagotongaina ngo yaboki bale mbana ko yaboki so at least this time round in Indoche there is serious improvement kurwase county a good wirie county nero gocha sa machaya moske governor Paul Simbarati mbiyamona soko beka resources otwale ko gosaba bwana governor weka chibesa chisa ina sa machaya kune sora egere ebiri last time county ya kane ebiri ya 4.5 million this time ebiri nyuete kaligereti 1200 tera kanu so gotaka macha ya tuare umuhimu na anda to karo asaba anto chinga kichonsi tigabe kwabe sora because sora antuli gwakanira elio gwikirania mangana rengeto bochenu nigo abagotumeka dispensary ya tongeli abatabwate asibagwe konya akorende bono kwagachwa kwenyumba ya bochenu waikiranirie okuganyoko asenyagitari ya Kenya level 4 anige serikali yaikirania okoro isigwa kwenyumba yokoro isendagera nabo igo kwagachwa kwenyumba asechianga ebitamba amarangeti nebintu binde bira sibeligwe yani laundry amangana rengete che seminaro tatigirmagega ekeromokia obekire gwikirania obwagachi bwebirasi bya ICD aseche skuru aao egati yabe skuru ya Maiga FP ekerasi kende ase skuru ya Getenga enyomba yobochenu ase skuru yoboroso ya Keole COG nabo igo ekerasi kya ICD ase skuru yoboroso ya Liribe DEB chipara ase ward ya Bokimonge na chochire libagali nene kuirero kolemwa na koera wechipara gwetania 10 egati yabe para ya Nyangeti Bunyambuoto Nyabitunwa epara ya Maiga Secondary Riopanga Okore Nyabitunwa para ya Getacho Liauka Kiongendo para ya Lia Simba Catholic Kemonyerero Kenyanya TTC para ya Rio Nyango Kenyoro Kenyambi para ya Libate Getare Liontiri para ya Kenyanya Catholic Libate na Boigo para ya Kona Yomongina Kirongoro TBC Ezron Junction Omobera Omogwa Egatie Chininde Chinyinge Chira dieta na chago ikerania